Dai laban shani chyu sha nawku ai baw shadu mat ai. Anhte n-gup kaw na gaw Karai Kasang, Karai Kasang, Karai Kasang, ga law hkat ting ba Karai Kasang na mying lang di ga law hkat ai ni rai nga ai ni anhte ni. Laban shani na nawku daw jau ai lam dai langai chyu sha n re. Madu e, Madu e nga na shaga ni yawng hkra hte, dai sumsing mungdan de Karai Kasang a de du lu na n re ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hkan ai wa chyu sha du lu na re. Haleluya, yawng ngwi pyaw ai nhtoi rai u ga, kabu gara hte rau kalang bai, Karai Kasang a chyeju hta anhte bai hkrum tsup lu saga ai. Dang dai ni anhte hkrum tsup ai ahkying aten hta anhte yawng a matu, dai ni mungga hpe ngai la sa wa nngai. Dai gaw shawng nnan dai ni du hkra, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai, Karai Kasang a man de anhte sit sa lu ai, Karai Kasang a kasha tai let, Karai Kasang hpe nawku daw jau nga lu ai, Karai Kasang a chyeju re. Dang dai ni, anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ahkying aten hta e, dai ni anhte a nawku daw jau ai lam gaw, Karai Kasang myit ra ai nawku daw jau lam rai nga ai kun ngu hpe e, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta myit yu na matu grai ahkyak sai aten re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta sadi ra lam langai mi rai nga ai. Ga baw kaw na gaw, tengman ai hte Karai Kasang hpe nawku ga, ngu ai ga baw hta e, mungga hpe n-gun jaw dat mayu nngai law. Dang gaw, tengman ai hku na Karai Kasang hpe nawku ga, ngu ai shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit wa yu yang, n teng n man ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam ni law law nga ai ngu hpe mu lu ai. Anhte a grup yin, anhte a makau grup yin hkan e, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni law law nga ga ai, rai timung, tengman ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau lam n rai taw ni mung, law law nga taw nga ga ai. Dai ni kalang anhte na asak hkrun lam hta yu ai shaloi, Karai Kasang hpe nawku daw jau ngu ahkying aten hta, anhte ni kalang marang htung shatup hku na sha, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Dai ni anhte Hkristan ni gaw laban shani nawku ai rai nga. Dai kalang marang anhte gaw laban shani sha Karai Kasang hpe nawku ai. Dai laban shani chyu sha nawku ai baw shadu mat ai. Dai laban shani nawku ai hta pa naw gaw, kalang marang dai ni anhte gaw htung shatup hku na rai wa. Dai lam ni hpe mu lu ai, dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau taw nga lam ni gaw, kaja wa Karai Kasang a man hta e, tengman ai, Karai Kasang myit ra ai, nawku daw jau lam rai nga ai kun ngu hpe e, anhte langai hpra myit yu na matu ahkying aten rai nga sai. Chyum daw langai mi hpe shawng nnan hti mayu ai. Mahte a laika daw kaba 15 kaji 7. Sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Karai Kasang a mungga hta dai ni anhte hpe tsun da ai lam langai mi gaw, ndai amyu ni gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara rai ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, dai ni anhte gara hku nawku daw jau taw ai. Mungga hta yu shaloi gaw, ndai amyu ni gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku ai lam ni hta, nten rau sha ngu mayu gaw, anhte a myit kraw hkrat na n re sha, htung shatup hku na, Karai Kasang hpe nawku ra nga ai, ngu ai lam langai rau sha, dai ni anhte nawku taw ai ni law law nga ai, law law nga ai. Nten hte sha Karai Kasang hpe nawku taw ai. Rai timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Dai ni anhte a myit masin gaw Karai Kasang hte grai tsan gang taw nga ai. Grai tsan gang taw nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, anhte a myit masin Karai Kasang hte tsan taw nga kun, n tsan taw nga kun ngu hpe e, myit yu ga. Anhte n-gup kaw na gaw Karai Kasang, Karai Kasang, Karai Kasang, grai tsun ga ai. Ga law hkat ting ba Karai Kasang na mying lang di ga law hkat ai ni rai nga ai, dai ni anhte ni. Teng gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, n-gup kaw gaw Karai Kasang hpe grai noi nga timung, dai ni anhte a myit masin kraw lawang gaw Karai Kasang hte grai tsan taw nga ai. Karai Kasang hte grai tsan taw nga ai. Karai Kasang hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta e aten hpring shara jaw da lam n nga ai. Ra ahkyak wa aten hta sha anhte Karai Kasang hpe jahtau ga ai. Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai, Karai Kasang hta anhte akyu hpyi ai mung, ra ahkyak wa yang chyu sha, dai ni anhte akyu hpyi ai ni law law, anhte makau grup yin hta mu lu ga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte gaw kaning re kaw lawm taw ai, nang ngai gara shara kaw lawm taw nga ai ngu hpe e, anhte myit yu ga, ngai wa Karai Kasang hte tsan gang ai kaw lawm taw rai kun, shing n rai yang Karai Kasang hte rau rai nga ai kun ngu hpe e myit shangun mayu ai, sumru shangun mayu ai. Bai na, Chyum daw langai mi hpe ngai matut na hti mayu ai. Yawhan a laika, daw kaba 4 kaji 23. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw, du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Tam nga ai. Tengman ai hku nawku ai ni gaw, tengman ai hku nawku ai ni gaw, gara hku nawku ai ta nga, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku ai. Dai ni tengman ai hku na nawku daw jau lam gaw, hpa baw rau nawku na ta? Wenyi hte rau nawku na matu re. Anhte n-gup rau sha nawku taw na matu n re. Wenyi hta, wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re ai. Anhte a Karai Kasang, anhte nawku nngai, anhte kamsham nngai Karai Kasang gaw, Wenyi Karai Kasang rai nga ai. Wenyi Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang na ni mahkra mung, anhte a wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku na matu re ai. Anhte a myit masin kraw lawang mahkra hte rau Karai Kasang hpe nawku na matu re ai. Nten kaw sha Karai Kasang hpe e anhte ni noi da na matu n re. Anhte hkumhkrang myit masin wenyi, anhte hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang hpe ap nawng let, wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu Karai Kasang ra sharawng nga ai. Bai na kaning nga tsun ta nga yang e, Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Wenyi hte nawku ai ni hpe, tengman ai hte wenyi hte nawku ai ni hpe, dai ni Karai Kasang tam nga ai. Karai Kasang tam taw nga ai. Nang ngai Karai Kasang tam ai masha kaw lawm sai i? Dai ni anhte wenyi hte rau n re ai sha, n-gup rau sha, htung shatup hku na anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau taw rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta yawn hpa kaba rai nga ai. Yawn hpa kaba re. Wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re ai. Bai na daw kaji 24 hta kaning nga tsun ai ta? Shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung, nawku lu na rai nga ai. Dai ni ndai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte myit yu na matu, anhte sharai la na matu rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan tai ai shaning law law rai taw sai. Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau nga ai. Laban shagu, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau taw nga ai anhte ni a nawku daw jau ai lam, Karai Kasang myit ra ai nawku daw jau ai lam rai nga ai kun ngu hpe e, anhte langai hpra myit yu na matu re. Dai ni ngai a, nye a nawku daw jau ai lam wa, Karai Kasang myit ra ai lam n rai taw yang, ngai Karai Kasang hpe gade nawku taw timung, kaman lila sha re ai, hpa akyu n rawng ai. Karai Kasang ra sharawng ai nawku daw jau ai lam gaw, laban shani na nawku daw jau ai lam dai langai chyu sha n re. Laban shani nawku jawng gaw mahkawn sa hkawn na, mungga sa madat la na, akyu hpyi na, dai langai sha n re. Dai hku ngu na nawku jawng n sa ga ngu mayu n rai sa. Dai ni anhte nawku jawng sa timung, nawku jawng kata kaw rawng nga ninglen, Karai Kasang hte n hkrum ai ni law law nga ai. Wenyi hte rau Karai Kasang hpe n nawku ai ni law law nga ai. Yawng hpe n ngu mayu ai, nkau mi hpe tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, kaja wa wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, grai ahkyak nga ai. Dai ni anhte nawku daw jau lam gaw, tengman ai nawku daw jau ai lam rai na matu grai ahkyak ai. Ya na ahkying aten hta, dai ni anhte nawku jawng n lu sa taw sai. Dai yang e, dai ni anhte a nawku daw jau lam, nawku jawng n lu sa taw sai, yang gara hku di na? Dai ni nawku daw jau ai lam ngu ai, Karai Kasang hpe nawku ai ngu ai gaw, nawku jawng kaw sa nna chyu sha nawku ai hpe tsun ai n re ai. Dai ni anhte a myit masin, anhte a wenyi hte, Karai Kasang a wenyi hte langai sha rai taw na hpe, Karai Kasang hpe nawku ai ngu re. Dai ni anhte nawku jawng gade sa taw timung, anhte hta Karai Kasang a wenyi n shanu yang, Karai Kasang hpe nawku ai ngu na n tsun ai. Karai Kasang hpe nawku ai lam gaw, Hkristu hte Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni hte langai sha rai mat ai hpe nawku ai ngu tsun ai. Nawku ai ngu tsun ai. Dai ni Karai Kasang, anhte shinggyim masha ni hpe hkye la ai lam gaw, shi hte rau nga na matu, shi hte rau lu, rau sha, rau hpawng, rau de rai nna, shi hte langai sha byin na matu, yaw shada let, dai ni shinggyim masha ni hpe hkye la ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam mung hpa baw rai ta nga yang e, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha hte langai sha rai mat ai hpe tsun ai re. Dai hpe Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam. Dai gaw, kaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, grin ai nawku daw jau lam re. Nang du ai shara, nang nga ai shara shagu, gara shara kaw ma n rai, dai ni anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra gaw Karai Kasang hta manoi taw rai yang, dai ni ndai lam gaw Karai Kasang a man hta e nawku daw jau ai lam langai mi rai nga ai, ngu hpe e tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte a nawku daw jau lam gaw, n-gup kaw na sha marawn taw ai hku n re sha, n-gup kaw na sha majoi nawku taw ai hku n re sha, kaja wa dai ni anhte a myit kraw lawang kaw na, dai ni wenyi hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau ai rai na matu grai ahkyak ai. Ndai lam gaw dai ni anhte na matu ahkyak ai lam langai mi re ai, ngu hpe e shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe myit yu ga, Hkristan tai ai shaning ni law law anhte hta rai taw sai. Asak kaba hkra dai ni anhte Hkristan tai taw nga ai, shangai kaw na Hkristan kaw shangai wa ai, dai ni asak kaba si du hkra dai ni anhte Hkristan naw tai taw na ni rai nga ai. Hkristan tai shagu, Karai Kasang hpe n lu nawku ai. Mahte laika daw kaba 7 kaw tsun da ai, daw kaji 21 hpe hti mayu ai. Ngai hpe Madu e, Madu e nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na ma n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Dai ni anhte Hkristan tai grai na sai, Madu e, Madu e nga na shaga taw ai, dai ni anhte grai na sai. Karai Kasang a mungga hta tsun ai lam gaw, Madu e, Madu e nga na shaga ni yawng hkra hte, dai sumsing mungdan de, Karai Kasang nga de du lu na n re ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hkan ai wa chyu sha, du lu na re, du lu na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, myit yu na matu, sumru yu na matu, lama, mungga hta tsun da ai hku n rai taw jang mung, dai ni anhte lawan dik ai hku na sharai la na matu re. Dai ni anhte Madu e, Madu e na shaga, Madu hpe shaga na, Madu hpe nawku daw jau taw ai aten grai na sai. Dai ni anhte nawku daw jau taw nga ai lam ni gaw, Karai Kasang a man hta kaja wa teng mat ai nawku daw jau ai lam rai nga ai kun ngu hpe myit yu na matu, grai ahkyak sai ngu hpe e tsun mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni du hkra anhte nawku daw jau lam ni gaw kaman lila n rai u ga, kaja wa teng man ai nawku daw jau ai lam byin tai lu na hte, Karai Kasang sharawng ai nawku daw jau lam byin tai lu na matu, grai ahkyak ai. Karai Kasang hpe kaja wa teng man ai hku na nawku daw jau lu na matu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hta hpa baw rai nga taw ra da nga, Karai Kasang up hkang ai asak hkrun lam rai na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw nang hte rau nga mayu ai, nang hte langai sha byin mayu ai. Dai lam ni gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang sharawng ai, Karai Kasang myit mada ai lam ni rai nga ai, ngu hpe e shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Kaja wa Karai Kasang hta anhte sit shang ai aten hta e, teng man ai hku na anhte sit shang lu na matu, hpang jahtum hku na ngai chyum daw langai mi hpe hti na kachyi mi tsun na hpungdim da mayu ai. Yawhan a shingran laika, daw kaba 21 kaji 3 hta ning nga tsun ai. Bai, dai tingnyang kata na, nsen kaba gaw, yu mu, Karai Kasang a sum gaw shinggyim masha ni hte rau rai nga ai rai nna, shi shanhte hte rau hpawng de nga na hte, shanhte gaw shi a amyu ni tai na mara ai. Karai Kasang gaw shi hkum nan shanhte hte rau nga nga nna, shanhte a Karai Kasang tai na ra ai. Karai Kasang a sum gaw shinggyim masha ni hte rau rai nga ai. Shinggyim masha ni hte rau rai nga ai, Karai Kasang a sum. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, teng man ai hku na nawku daw jau lu na matu ahkyak ai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Hkristu a Wenyi, Yesu Hkristu nan anhte hta rawng taw na matu grai ahkyak sai. Dai ni anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hpe Yesu Hkristu hta rai taw na matu grai ahkyak ai. Yesu Hkristu hta rai mat jang she, dai ni anhte a nawku daw jau lam mahkra gaw Karai Kasang myit ra ai, tengman ai hte rau wenyi hte nawku ai lam byin tai lu na re. Yesu n rawng jang, dai ni anhte gade ma nawku daw timung, kaman lila sha re. Yesu n rawng ai rai yang, anhte a asak hkrun lam, anhte a hkumhkram myit masin wenyi mahkra hta, Yesu n rawng ai rai yang, dai ni anhte nawku daw jau daw lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a man hta kaman lila sha re, kaman lila sha re. Dai majaw, Yesu hte rau rai taw na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra gaw, mungga hta, Yesu hta rai taw na matu ahkyak ai. Yesu hta rai taw jang, dai ni anhte a asak hkrun lam mahkra gaw, Karai Kasang myit ra ai asak hkrun lam rai wa na re. Dai Madu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, dingsa hte gaw yawng galai mat nna, dingsa ni yawng nnan byin wa na re. Ningnan bai hpan da hkrum ai ni tai na re. Dai ni dai masha ningnan na nawku daw jau ai gaw, Karai Kasang myit ra ai, tengman ai nawku daw jau lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Yesu n lawm yang, mungga n lawm yang, dai ni anhte na asak hkrun lam mahkra gaw kaman lila sha re. Anhte nawku daw jau taw lam ni mahkra gaw kaman lila sha re ai. Anhte aten shama n kup latsu ai lam sha rai taw na re. Karai Kasang myit ra ai nawku daw jau lam byin tai wa lu na n re ai ngu hpe e tsun mayu ai. Dai majaw, hpungdim hku na, mi sha shawng e hti mat ai Chyum daw hpe sha bai hti na, hpungdim da mayu ai. Rai timung, tengman ai hku nawku ai ni gaw, wenyi hta mung, tengman ai hta mung, Wa hpe nawku na aten gaw du wa ra ai rai nna, ya e pyi rai nga ai. Wa gaw shing rai nawku ai ni hpe tam nga ai. Karai Kasang gaw wenyi rai nga ai, shi hpe nawku ai ni gaw wenyi hta mung, tengman ai hta mung nawku lu na rai nga ai, ngu nna shi hpe tsun mu ai. Dai ni anhte ni a nawku daw jau lam, tsawra ai nu wa ni anhte yawng Karai Kasang hpe nawku nga ai nawku daw jau ai lam gaw, gaja wa Karai Kasang myit ra ai, tengman ai nawku daw jau lam byin tai lu na matu, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Hkristu hpe up hkang shangun let, dai mungga hta tsun da hte maren, dai Madu myit ra ai lam hku na, tengman ai hte rau, wenyi hte rau Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau sit shang wa ga. Dai lam gaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang yaw shada ai, tengman ai hte rau Karai Kasang hpe nawku daw jau lam rai nga ai, ngu na e, mungga kadun mi hte rau ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa hta Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw grau na jahpaw jahprang ya let, tengman ai hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau sit shang wa lu ni tai wa u ga, ngu na mungga hte rau ndaram mi n-gun jaw let hpungdim da nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dan dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba ai chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sha na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sha na mungga hpe hkam la mayu yang, Sha Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sha na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu yang, sha na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. EHPESU LAIKA 2:8, kahtawk n lawm ai, Ehpesu laika 2:8 ngu ga bang jang, sha gaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. hkum malap, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.